Karbi Anglong Autonomous Council atum Ruat Akisung Kachidini Ajok Nambor Saronghang Development Committee Turpaksi Towar Kasinam. Karbi Anglong Autonomous Council Adon Rialo RTI activities atum Kachisong Pinian Nitrok Plengtang. Kardo Pinini Birda Thanbang Pisami Promina Timumbi Nambirang Tapen Archponik Tha. Pini Jamipo ni Pai Ingora Trop Arni Nilip Constituency Kaparlo Nambor Saronghang Development Committee Pen Patipi Ponsi Ronga Tower Semarpon. Rong rup jong si me senang ji la pen tunang ji pulute me thang rong aratum kachingri kenang sot la pen selet le derang ji la sin nambor rong hang arat sorkar phan patin te pin pen chong hong he pin pen me thang rong atawar me senang ji pupen kedam tang surihini ra khrisir ke baningkan nambor sa rong hang development committee sengpono alang litum pining penan ningkan ke thom rong atawar kasimarpon BBDC atawar pen rongan kilometer hini sose ajak ki dingdo pini pen nini alang litum thurpaksi rong atawar semarpon la pen tang tetik klempon popusi roaratum aning chirok kut pen klempon la bangso atawar long sekso kero izia phan motor la pen diesel na ma phan pura roara sai klembanga ki hai jem phangcho aning keme pen tangka suri kep rabdun puta roaratum pachini pon la pen alang litum jem phangcho phan ninga klong pen akiro tame pajirpon Deopani College Principal Sir Boson Rongphar Tami alang nitum towar kasemar bomalong damsi labang so towar kasemar alam thea puthak nilitum pherangkia phan nangpachini dun Siloni Janpen Bijay Rongphar report Karbi Daily News labang so towar bang nitum job card pen tagali tapen kumane party pen le nang pi la putagali nitum kedam tang kan surhiniran kan krisul keban kan pen nitum labang so towar phan dagi si nitum Saronghang Development Committee pe ani tum chipathik pondo silabang so towa ni tum bonai pon lo ko pini le thos tame ni tum labang so Saronghang Development Committee pe ani tum chipathik pon si patumi pe ani tum claim pon lo la si pini stame ni tum labang so ki pa playing fansi ni tum pini ko chingrum tu si ni tum labang so towa claim pon lo tang ningkan ke thoma prang alang tum BBDC road hadak highway pen pu Saronghang rongan kilometer hinido alang tum adontin na humtin pen tangka chirungsi JCB pen pahotsi alang tum towar claim lo non pus tame sarkar phan towar cholang lo labangso atowar tame sumatum school kidun punon bojar ke dam punon kisu ki un e punon la towar pen selang tum cheleng lo se langbor lang plex selang tum non putame dong nang la lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan alang tum towar cholang lo prabjin pen la BBDC road Saronghang dak highway pen ha Saronghang rong kelian kilometer hindi do sen gravel madante interlocking atowar long sondep salang tum towar cholang lo RTI activists potmoteron la pen ari sanghuatum aron repen voring avar sai ke pega puthak Karbi Anglong Autonomous Council adon riarumalong kachisong nitrok plengtang Non malong Karbi Anglong Autonomous Council along aron repen voring hours sai ki pia puthak RTI activists ahin pen pinian nitrok kachisong kipling bonta Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum CM pen chinglok kachisong along ki jampon wek IM khonsing rong pila pen madhuria dhekial phukanatum kachisong bom pot moteron la pen arisang huat maphan non puanta thangnar RDP pon pela Jamipo ni Pai Ingora Narkebani Prime Minister Narendra Modi kebang chia potong Karbi Anglong Autonomous Council atum kachisong atum aphan RDP pedetma mate RDP chenamlo mapuda mathamemi lasi kebangji Jamipo ni Pai Ingora Narkeb arni India Prime Minister kebang chia hutsitame jongsi thang RDP pulote kachisong ingtonte pusi pot moteron pen ningchepon difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News Creator ni ta padu ponan ko atela so ka song ke la ke mili jong ko farman kali lai ka di solando rata farman lo asila ban so ka song long ke until less government kan la ke jong sa RDP kon pe dicak ke ni tambe song kon po la gele police ni nang panep nang mani leng panep nang sadam ni tume so ka song mani long pe lo athi ni tum la ban so ka song aron ri ko di e dom la ke aron ke chang ke demokratik kan silong ke thangnar la ko nani illegal la ko ke kamong ni bom ke la so putra ini itu so dak penang di kanan timrem lo la pen kilang jilang ali bang ke la son bang ke na claim di teri la pen CM ke hai sadami alang li la poson claim iktawar ta puthak bang CM ke hai sadami alang li pen pen prabjin men action NC
konsum orang pia ke hai lapen motor ke hai pona ke hai kan tu en pasona ini lapen kerang jilang ani sedami alang pona yang pono emisi pono pasona tang suani ke dia Pinya birda ba ke lapuan si kang to poniklo domin thak me kurwang